ስሜ ክርስቲያን ውብሸቱ ይባላል እና የመጣሁት እዚህ ከይርጋለም ከ03 ነው። የዛሬ ሳምንት ወደዚህ መጥቼ ነበረ። ጡቴን በጣም አሞኝ ነበር። ይሄ የግራ ጡቴ ነው፣ በጣም አብጧል። የዛሬ አመት በጣም አሞኝ ኦፕራሲዮን ተደረኩ። ድጋሚ ደግሞ አሁን ጠብቆ አሁንም ኦፕራሲዮን ልደረግ ነው። ጌታ ሆይ ይሄ ጡት አሁንም ኦፕራሲዮን ይሆናል። አሁን ሐኪም ቤትም አልሄድም ወደ እግዚአብሔር ሰው ቤት ሄዳለሁ ብዬ የዛሬ ሳምንት ወደዚህ መጣሁ። እንደመጣሁ የእግዚአብሔር ሰው ተናገረኝ። እጁን ጭኖ ጡቴ ላይ ጸለየልኝ። ወዲያው ፈውስ ሆነብኝ። ልጄን ራሱ አላጠባም ነበረ። ከዛም ከዚህ እንደሄድኩ ውሃም ይዤ ነበረ የሄድኩት። ያንን ውሃ ጸልዬ ጠጣውና ወዲያው እብጠቱም ቀነሰ። ልጄ የዛሬ ዓመት ተደረኩኝ። አሁን ቀጥሎ ልደረግ ነው። በቃ አሁንም እንዲህ መሆኑ አልኩኝና አልሄድም የትም በቃ አልኩኝ። እሱ ራሱ አሁን ካሁን በኋላ አላሳክምሽም፣ ይሄን ያህል ወጪ አውጥቻለሁ ስለኝ አታሳክመኝ በቃ እኔ ሄጄ የትም ቢሆን እፈወሳለሁ ብዬ አምኜ ወደዚህ መጣሁ። እንዳልኩም እግዚአብሔር ፈውሶኛል። አሁን እብጠቱ በቦታው ጠፋ። ህፃኗም እየጠበች ነው፣ እብጠቱም የለም እና በሰዓቱ ደግሞ የአበሻ መድኃኒት እያኘኩኝ ነበር ለ3 ቀን። ያ መድኃኒት ምንም ለውጥ አልሰጠኝም። ከዚህ እንደሄድኩ ያንን አበሻውን መድኃኒት አውጥቼ ወደ ውጭ ጣልኩኝና ውሃውን ጠጣሁኝና ህፃኗን አጠባሁ። ልጄም ደህና ናት፣ እኔም ደህና ነኝ። ክብር ለኢየሱስ ይሁን። ክብር ለኢየሱስ። Xaano layinkita darshi xaano darrayi gede assini yannara didarrayummo gashshaanni'yano ደግሞ ani diakkameemmo woyte gudoommo ምናምን yaanno tabori ተነጫነጪ didarrae diakkamae kabira dawumma maganu manchi bayichonko coyirie woshshie anga aana wore wuccie darshe bayichonko ba'u mare qaaquwa qansirma kune ሰላመቴ uduun ያነሳ ikkiyota ለስሙ ክብር ይሁን። ክብር ለኢየሱስ። ለእናቴም ውሃ ያንን አጠጣዋት። እሷም ቆይቷል፣ ወደ 8 ዓመት ሆኗል። ሆዷ ኦፕራሲዮን ሆና ነበረ የሐሞት ጠጠር ነው ብሎ እና ያብጣል አብጦ እንዲህ ቁጭ ብሎ ነበር። ትላንት ወደ እኔ መታ ነበር። ይሄ የተጸለየ ውሃ ነው እና ጠጪ ብዬ አጠጣዋት። ለ8 ዓመት አብጦ ነበር። ለ8 ዓመት ኦፕራሲዮን ተደርጋለች፣ ግን አብጦ ቁጭ ብሏል እዛ። ከዛን ይሄንን ውሃ ትንሽ ነው ያለውና ጠጪ በቃ ትድኛለሽ አልኩኝና ታውኩኝ። ጠዋት ስደውልላት ዛሬ እብጠቱ ቀንሷልና አሁንም ውሃውን ገዝተሽልኝ ነይ ስትለኝ እሺ ብዬ ክብር ለኢየሱስ ይሁንለት። የእግዚአብሔር ሰላም ቤታችሁ ይሁን። እሷም እንድጸልይላት ባለችበት ቦታ ፈውስ ይሁንላት በኢየሱስ። ስሜ ቤተልሔም ነው። ዳሞ ተገብቼ Hakimete mine mannoota gujeno mayinaayitte dandaattanana qaaqqotenni fushshine olleemmo woyte yarinka kawira daamo kawira daamte mugammachi መርች ነው መርች ነው። muje noohena iltiri dandatta boqqaatenni qaaqqo fushshine olla hiitu hiituta kawadamu kawira daamota kayisse qaale fushshite zareekki batidhaana kuni danaanchikki keeshshe zareekki batiseema yiite tenne birri mare laayaramote noordinona ክብር ለኢየሱስ ይሁን። ዋ ሰላምete looni ሙጀኖና ኢልተ ዳፋታት ወይንስ Telaafattana Fushshine olleemmo. Sasagonenkena fushshine በቃ tasudinoyitena ancuukkino diyoomana kawa daammo hadara fullumota ati kayisse kae haale fushshite zarekki batidhaa ilatta yitte salaamete loomotte ekkummakki መራታት ሙጀኖትን Mareemmote mitturi noordinona tenne albaanni exxateeti la'numma heti maste datta yitoe xiqaami cuukkino diyoomana maganu ledo may afoomma ወንጌላ እኮ ኢንሰረ ማረ ሰባካ ገብታ ማጋኑ ጭን ማጋኑ ቀየረ። Insa taarike hasidhe agurtena maganu hakkoye galaxxanno። ለጌታ ክብር ስጡ ነው። አባተ ተባረ ፈራውና ደንግጬ ወደዚህ ቤት መጣው። የእግዚአብሔር ሰው አስነስቶ እንዲህ ብሎ ተናገረኝ። ዘርሽ እንደ ፀጉርሽ ብዛት ይሆናል፣ ትሰፊያለሽ፣ በአንቺ ላይ የታወጀ አዋጅ ፈርሷል ብሎ ተናገረ። ሁለተኛ ጊዜ ሄጄ ስመረመር እቱ የለም አሉ። ምን ሆነሽ ነው ብሎ ተናገረ። አሁን በሰላም ወልጄ የእግዚአብሔር ምስጋና እየመጥቻለሁ ነው የምትለው። እግዚአብሔር እንደገና አጨብጭቡ። ደስ ይላል። ተባረክ በኢየሱስ። Maganu manchi shiimidu sidooti noinate ዋ ወደዛ ልምጣ። እሺ። ለዘላለም ስሙ ይባረክ። ለእግዚአብሔር ከፍ ያለ ክብር ይሁንለት። Wow! አምስት በጌታ በኢየሱስ ስም ይሄ ዘር የተባረከ ይሁን። በኢየሱስም በዚህ ዘር ላይ የእግዚአብሔር ኃይል ይለፍበት፣ የእግዚአብሔር ቃል ይለፍ። ይህ ብላቴና ምድሪቷን ይውረስ፣ ክፉ አይንካው። የእግዚአብሔር ጥበቃ በቤታቸው ይሁን። አሜን። በኢየሱስ ስም ክብር ለኢየሱስ። Kunira ikkeehu innate'yara xiweho xiweenna kawiichi woshshineenna marreemmo. Mareemma woyte lowo geeshsha darshitino lekka bireno mitte higge koye xibbeennase kawiichi massoomma xagicho aggu fayyo keeraancho ikkitu. Xa hakkiinni qaxxalumma tani woyyoose yee agurumma hurte harantu. Xa lekkate guluchu giddo xiwe woy lekka baqa kawiichootina jawa geeshsha darshitu. Fiidhine amme ila seekkitinayire amadde yineenna marreemmo, marre amandeemmo ragi dino. Muse Maganu albaa harie, bashshono woshshi'reenna yee yoottoena xaano yee yiie. Mannikki albaanni sae galateemmana Maganu hursise yee mareemma, marreemmo woyite tasfu dinosi. Hakkii agurre dangeenna minira mare geemana yee agure dayemma woyite kawiicho Maganu manchira sanyo ikkeenna agure hareemmati kawi wolewiinni huuccishiishidhaariwa Maganu manchooti yiie xaacce marara yeemma. Dinowe tasfu dinose tunsichu leellannonkewe albaanni konni gedenoonni mayira dowwoltininke? Wona umo dowwoltinoommero ii yinanni tunsichu leellanno albaannina yaannoti silke cufe agura Maganu manchira qaale fushshiro isi ikkaana Maganu hakko heedhenni yeemmati ninkeho wondootina Awaada fotosi mare hakka qole callakki isummakkinni ate anga ikkito tini yeemma tareemma. Marreemmo woyte ninke hoolloye labballu amaddona yine agarre hee'noyi isira baqqa ninke shiqqineemmota wi'litaa yine hoolle hee'noyi. Ishshi illete calla la'neemmona dagartinayinke yineemmo woyte tu'anaa worreeti lasilaassa kinsayi hee'noyihu. Kokke dino, hinko mooshshe agureyo mitturi dino. Ninke huucci'nanni wi'lineemmo woyite Muse Maganu bashshonkuno coyidhanni noottonkena tewono raga higge dicoyi'rattonke Magano yineemmo woyite shiima waa uyiyye''e yaa jammartu. Waa uyinummo. Waano agurina ise umisenni hurtanno yinu. Kaanserete soorrantu. Lekkate nigu amadinohu hakkeeshshiho. Mitturi dino lekka ta'eyo Ise goxxe noohu mamaati? Ise goxxe noohu mineeti. Haa'ne ha'neemmona hakimete yinanni woyite haadhine hadhinoonte qeelantinona dinona. Yinanni. Kuni wayi Maganu manchi Amaddinoti kaanserete. Amaddinoti kaanserete. Mayi kaansereeti? Dianfoommo hattee giddo. Na lekkate neena mitturi dino tae ba''ate kageeshshirichi calla. Lekka murante ka'eo? Ee, dino Lekkate kageeshshi. kaansereeti? Ee, Lekka tae ba''ate hiliri gateo? Hiliri gateo. Amade hayishshaahu shaleyo. Shale kae foolu kunira yaanni no. Amadihu anje fatayanno ninkera hingeemmo baita Maganu ati kawa higge dila''atto, kuni wayi kayi isiha ikkona yeemmati hayishshate ninke duqqine dirrisi'ne hayishshineemmo. Hakkii dirrinse hayishshineemmo woyite daabbono ittannona umisenni hurtannona yaattoe haaqete. Ani daye. Ati dagge yaatto. Yaatto woyite hurte kaoottana yee mare amammadeemma ise amammadeemma woyite woyyooena goxxe higeoena yitu. Hakkii yitaa woyite Maganisi jawaana hursaahena Maganu manchi amammadannae laoommana hursaahena yeemmati wayinni haa're mine noohunni hayishsheemma mullichu Huuccinoe wayi no. Huuccinoehu mullichu Aha, su'ma calla isiha ikko Muse Maganiha ikko kuni wayino ati kalaqoottohona ikkona yee hayishsheemma lekka tinira ikkitaase Xaano mittu Wongeelaawichu Yaaqoobi silke danfoommo, wosiilinke dayino haa're dowwola. Ittaana daabbo uyiyye, woshshitini Magani manchi su'minni hurtaawo anino huucceemmona yaanno. Daabbo gimmaashe ittaana uyiyyese. Nebiyichu Yaaqoobi yoddoreho? Ee, yaanno woyite hattee daabbo yineemmo, adda lawa giwe hareennanke tenne daabbo ittaa. Milli xaana yii. Xaano ati qoteho dagge amadde haadhe haratto. Ani Hashsha haaqete. Mulla lae hee'reennaati. Bakka hurtannona yaatto Maganu manchi yee kaehuna huratta yeemma. Hattee saatenni lekkaseno kaxxa jammarta gobbara fulta. Lekkase. ዋ የኔ ጌታ ክብር ይሁንልህ። Bare fulteori bakka keeshshino. Qixixante ta'ara nooti. Dino mitture amade. Miqichu leella. Miqichu leella. Mitturi dino. Xa kuyi saate jammarte kuneeti hurtu yinanna anino mare daanni noomma xa kune hurteyo harantayi no. Xa geeshsha. Lekka ነፃ ikkitu. Lekka natsa ikkite. ኧረ በእናትህ አጨብጭቡ ለጌታ ክብር ይሁን። Magayana keeshshiteyo manu reyinori agureyotina isi magayana xiwante. Reteyo yine. Agurre baqa ninke Magano huucci'ne gungummumoro ise reyiteenna ninke raayine wi'linanni hee'noommoha laweenna mannu nafarira daanno. Ise reyiteenna ninke wi'linanni Xisso mageya keeshshitino aanase? Xisso keeshshitinosi. Na mujete yinanna xagicho aggayi hee'no. Lekka qixiixantu mamaati qixiixante hiikkooti Kune lekka? kawiicho. Diwodu aana? Dino kawiichi geeshsha. Maalu dino noori? Dino kawiichilla shiimuricho amade no kuni. Qixiixante gooffinooti? Qixiixante gooffinooti. Tasfu dinona mayira dowwoltini ee yii Maganu manchi. Tunsichu leellannoe. 12 saate giddo woy dowwoleemmo'nena yii. Dowwolaa woyite agurie yee cufe aguri xaano inte gede. Xa tini mancho natsa ikkitu? Natsa ikkitu. Kaansere naqqalante kawa. Dino. Lekka hadhu. Lekka hadhu. Yine ጌታ ክብር ይሁንልህ። Kowiichi assinoeri dinona Muse Maganu yitinella waa huuccitine ki'ne galte. Ee, mini waallaro. Muse Maganu yitine. Ee, Wole assinoeri dino. Isiha ikko kuni wayi yee la hayishshanno, ma mannu shale giweyo ane hayishshanno. Qixiixanteo lekka galagalte wo'mitu. Ee. Ta'eo lekka. Ee, amaddooti ati konne foolu bushaana ho'li ati yitaa woyite ani ate su'miilla ganeema konne waa Muse Magano dafitto yaanni ganeema. Hakku xagicho. Xa lekka wo'mite ka'u. Wo'mite. Xa lekkate hadhanni. Hadhanni. ክብር ላንተ ብቻ ይሁን። ክብር ላንተ ብቻ ይሁን። ስለዚህ konne galata ise maara abbaa giwitta እናት la'neemmo. Isa wondootina wondono hakkiicho gobaadaamo yinanni baseetina ise harabbeemmana abbamma geeshsha ani keeshshoomma daafira. Xa natsa ikkite hadhayi. Natsa ikkite hadhayi. Umise hadhayi lekka. Umise hadhayi. ክብር ላንተ ብቻ ይሁን። በእውነት እግዚአብሔር ስሙ ይባረክ። anga diriirsitine amakki hurre tsanna''eyo yee. Xisseennae kawira daanno Hawaasira haa'ne Maxinete muje noose yineenna haa'ne massine woyte darrayi yineenna didarrayi yee giwe daanno. Layinko dayeenna isi Maganu manchi huucce haa'ne abbineenna huucceeta woyye tenne qixaano shuma mundee ikkitaae tenneno isi huucceenna hattoe hurooma daafira galataare daanno. Mundeeno shumate qayaranteyooti mundeno uurritu kaanseruno ba'u ማህፀኑ ነፃ ikkitu። ክብር ለኢየሱስ ይሁን። Mamira son hospitaale Hawaasira sonkoye Hawaasira sonkoye maassitara sonkoye Darre hoollaayise. Muje darre hoollaye. Ee giddo noose uduunnichu giddono darre hoollaye tenne kiniine yineenna kiniine uyinoyita hatteenni loosa gibburo darre wirro massine hoollaye yineenna didarranni ee yee giwe Maganu manchi huucca hunoneenna rodoo marooma kulleenna. Mamii dawaati? Baddeeyyete dawo. Baddeeyyete? Ee. Maazarete xa giddo noori dino xa? Mittu noori dino. Natsa ati huuccitte. ክብር ለኢየሱስ ይሁን። anga diriirsitine hurre tsanna''o yesu.